iba terlumul di hamuna hasuto bolo para anak marga si hotang gabe tulang sirajoluan dison rodo otang-otang muna tu hami bona tulang muna marga silalahi disalani rodo hami opung ate mga dobi ima ulon ni paupon las rohanami mga dobi sa siyanggia matutu maranak marboru hamuna tujulanon hatopa muna dilidat dormuna ate ima ang kotang yang nami pita-pita nami tu hamuna paupunami ate sosoni beto hamuna mang boru opung doli nung atutu wadu hami ulaon pertikenon hami sian bona tulang madoko gudang mau lihat di pertikenon ala huda hami ulaon ni anak kota para anak to parboru marlas di roha di pertikon di sana ni hami sian bona tulang las roha nami di otang-otang munai tadama tu anak ni raja hamuna pau punamora dia tak kabur saat bona tulang muna ima hami marga silalahi alani selna nami sian dia matutu asa dorah lupang matutu kun horbo adorah ini tu kun horbo penggeng mah mau mengburu nami ngai dia mengburu nami penggeng mah mau mengburu nami pairi-iri paupu sa matu nomor ini sa matu nomor nono soalnya mah saat ni atas kami bona tulang marga silalahi pinasa matu tulang matu tu jadi mulia tema di pertikian gabe tulang gabe di hamu suhu gulun nami mulia do berjolo di pasahat kami ala ro gokomuna ima tuhami tulang rorobot gabe tulang di seperti kiano bolo tumpe songoni nungai dia kabar tuturata teh wadik di jarumin natu nabokok dang di idamata alai di laroha posro hamuna jalo otta mata tangiang nang pasu-pasu siana mata di bata ema tutu ula otta di baga sesederion dina marlas di roha terlumobi ma pahopunami ate jadi di hamu pahopunami agiat ma tutu gabi keluarga si kiruo kamu di jolo ni masyarakat terlumobi ma di jolo ni Tuhani pos dorohana siak kami opung muna martangiang dohami tua mata di bata asa anggiatnya di nama ngalak kahamu dapat amu mana akabat japalan nama lomah dohonon nami matong somon kata di nama tuai asa ni patiko kujur main dari topi ni tabian tu dia betok kamu mangalaka saya tu sima dapotan pada saudi ema tutu kianon bolo tumpe adong di buah kami ima songon ulos natibis ulos silas ni roha tu panami motam yang tua mata de bata mangulus ibadah mon nang mangulus itu dimuna anggiat tibu hamunian dililiti ador muna imasi dohonon nami tu hamunate suak songoni do nang dihamu suhu bulon nami gabe tulang gabe dohonon nami masongon hata di nama tuai asa balitang main netong pagabi tumudah ko sita doan arita do sokok gabe ala totok kita marsi pauloa ema tutu tadi bagasa sadari las roha bola tumpe songoni hata siak kami tulang rorobot las marohamma putih mahata siak kami mau lihat posro muna tulang jadi orang wanita saluna horas ini di siak kami sermara pas atau kudu karena arong do hilangan so tupi sa son dia non nabi hamid buat seksi mermana las marohamma da bung gabe tulang kami seksi mermana na otik dosan nari jadi ulang pula manari taro tondimunan no soalnya kon ni pasanak inindo dipatik ko kudur mana tutupin ne bali tubian tusi yang mengalak kasi tusi madapotat persaulian hemat mana mangaraw tiang di rumah tangga muna ate lo tulang soalnya mahata sa kami saluna amen di pajulo hamuan nuang di bagasa pakikiano dono nami do di bagasa tikyo abor hata nami sian punguan tugas sinaga burdo hatbere nang ibebere nang adong di sektor Kapil Lamon alai tulang marsoba hami jari-jari 10 di bagasa tikyon molo hajong-jongan nami di bagasa tikyon sian peparan no punami tugas sinaga burdo hatbere nang adong bere muduhan jala borumu di bagasa no pason
Alani nahubok kami di baga sa rompason amang buru. Bendera ni tugas sinaga buru duhot berena narong di sektor Kakling Lamaw. Ala huboto kami do amang buru ima amang siotang do inang buru-buruba. Masuk do di pungan nami tugas sinaga. Alani di baga sa rompason molo pe Panginoon nami di baga sa rompason siya punguan. Mang buru di baga sa rompason. Habis sendiri jong-jong di baga sa rompason siya pere muna. Dohonon nami do molo bupasa tami pe hobat waka guri-guri ni punguhan nami digam maruhamuna majalosa songonima nang akaulo solong nami di bagasan obason asang kia may dala ni tangiang luhu do tangiang ta paranak do parboru songoninang aka pinadua ni hulianta asang kiat ima iya na kotaon mahebang tusiamu mahebang ng muhabirang marbulong may hujang ng hujuran marurak ng butur asang ma di parma tanggaw ni nasida di bagasan o pason gabi si tiruon itong-atongan ni masyarakat lumobi ma ng kehidupan ni amata na matua di bata malani siya tong-atongan ni punguan doon namin di bagasan o pason selamat menempuh hidup baru ang tiyak man ang hujol ano luhut papatarhok kamu ma hata ni debata naung di jalo kamu dia rupan ni debata marhite-hite na posona di tong-atongan ni huriai asang kiat gabe uduk kamu marna dua-dua songoni nang marsima dua asang kiat di bagasan pardalanan ni ngolumu gabe halomuan ni aka masyarakat tamu lumobi ma nang kehidupan di debata luhu do tangyang tadi bagas saropason asang giat atop dilibiti adorna mang baru tulang di bagas saropason donon nami do dok na tua-tua bagok nama hatoma naniagatan di robean horas mahamu saluhna di bagasa rompason nama jalo aka ulos nami ulos solo sehingga nama dihami aka nama ngalian saat masuk saat ubotian toho main dirodang liburan molo nung pasat kami ulos nangajang di bagasa tikion saat main ditangyang ta hujulan gabe dapotan aka paspasuma luhut ima tulang nami na poso di bagasa tikyon pahopunan mahite punguan gabe tongtong diramo ti Tuhan mabuti mahaming upasatay may mga tulang muna tulang setakas jadi ada orang sotik diamu raja ni tulang nami nang saluhut na hula-hula na namarahangi tulang rorobot nami tulang raja nami Raja Bolon molot tungdung ipasahat tamu sob dalam muna pasahaton soba ima tuanak nami do parumen nami di partikian nor raja nami seasima rohani matta debata saut ma saluhuna akan asinitani rohamunai raja nami Raja Bolon molo tumbuh habian nob dalam nami di dalam masobahamu saluhutna aka tulang nami nang soni do hula-hula na marahangi do tulang robot nami uli lasma rohamuna majalosa saluhutna siak kami asuto bolon bodima buah-buah siak kami tuamu raja ni tulang nami saluhutna moliate amang guru musik jadi mauliate mari itu hata kamu amang guru nami isojong jong do kami tulangmu marga sinaga nakinho bere kami do di sona mang guru nami na batua do na guru nami na rosya po na pasugit ngadi dia na sida dahe amang guru ngadi dia jadi mau lihat ya na guru omahani hula-hula marga sinaga hobar tugokod do jojo-jomu Dison nung jok-jok kami nungain hula-hula mu marga sinaga
Di ulaw las ni Roha di bagasan sa Daryon. Di namadjalo pasu-pasu pardongan saripeon pahopo nami. Gabi itu lang. Agya ma nagburuno amang guru nami di son marhite parjongjong nami di son hula-hula mu marga sinaga di hatuamon hipas maho gajang umur mo laho mga leho meme doang kapinopar mo tan lubomi tu pahoputa di son. Gabi itu lang. Ima sidohon nami tu hamu amang guru nami do na guru nami na batua na rosi abono pasugi. Di hamu amang guru nami si Hotang do na guru nami di son. O bartugokod ho jauh-jauh mu amang guru. Om mahami tulang mu marga sinaga. Di namang gohi las ni rohamu marhite. Ulaon. Di namadjalo pasu-pasu pardonga sarikeon. Berenami siat bagas joron itu hatta. Parhidian nama atong naposo napasato pasu-pasuna. Agya maatong di naunghot. Pardonga sarikeon di pahupo nami di son. Say di pasu-pasu tuhanta jala say gay nasida ma hata ni dibata naong pinasaha ni naposon anak gabi ujahan di tonga-tonga ni keluarga nasida jala say dibata ma di patujulo nasida jala di jo nasida di tonga-tonga ni keluarga nasida asa mardalan hobarto asi dohot holong ni Roha ni dibata baru dohot na beruk ko di son hobarto goko dohot jauh-jauh mo na beru. Om mahami nungay tulang mu marga sinaga. Ang giya mamarhite parjongjong nami di sotong tulang mu na marga sinaga. Manggohi las ni Roha muna. Di ulaw las ni Roha. Di namadjalo paso-paso marong sarepeon. Pahopo nami di son. Lao samadjalo hut pasahaton adak nagok. Marhite ulot na di bagasas sa Daryon. Ang giya matong abang burudo na buru nami di son. Marhite ulot na di bagasa tikiyon dohon namin masongon ni do ni signay tua-tua asa ator haluka main na tugu-tugu ni lopo adwar hatiti matugu-tugu ni horbo peng-peng saur batua ma amang goruku do na goruku di paihut-ihut akapahopo sahatu namar nini sahatu namar nono ima sidohono nami itu na goruku do amang goruku di son jadi di hawo pahopo nami pengantin. Ini adalah momen yang sangat luar biasa, di mana pada saat ini ketika pahopo kami di sini menerima pemberkatan suci dari gereja melalui hambanya, bisa disaksikan opung doli sama opung boru di sini. Ini yang sangat luar biasa. Ini yang perlu kalian ukir di tengah-tengah kehidupan kalian. Kalian ukir ini di atas batu, jangan kalian ukir ini di atas pasir. Ketika kalian ukir di atas pasir, ketika datang hujan atau badai akan hilang. Tapi kalian ukirlah ini sejarah ini di dalam kehidupan rumah tangga kalian di atas batu. Ketika datang badai atau hujan tidak akan terhapus. Sudah pasti sejarah luar biasa. Ngapas TV itu. Sangat jarang kejadian seperti ini. Ketika kita menerima pemberkatan suci dari tengah-tengah gereja di dalam membentuk suatu rumah tangga disaksikan oleh opung goli sama opung goli. Ini suatu kebahagiaan yang luar biasa. Amin. Amin. Di sini. Oleh karena itu, Liga dalam acara pernikahan dan ulang adat yang kita lakukan pada saat ini, kalian catatkan itu, kalian ukirkan itu di dalam membentuk rumah tangga kalian. Supaya kalian senantiasa diberkati Tuhan. Amin. Senantiasa apa yang kalian rencanakan di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah kehidupan kalian, Tuhan yang mengaturkan. Andalkanlah Tuhan di tengah-tengah kehidupan, di tengah-tengah keluarga kalian. Itulah yang mau kami sampaikan kepada pahopo kami di sini. Asa dohonom masongon idok di dua-dua. Hatok matok kamu mengamin. Asa pinanu beta tagading hanwanak may palu-paluna. Hatok mahamu mangayugabing. Etor hanak matong panggo. matutup. Asa dohonom masongon ni dokce. Ya tua-tua. Lomak matong sili juang lomak sobin abo-aboan. Mang nadidiya di hamu mulaw-laon. Say luju-luju malihmu ako. Matutup. Ison dinarohan ito lang. Songon pasahaton perbuin ni holong nai marhite ulos ngagajang ulos ito rotrapu.
ulos na hapal mangulos si daging dohot to dimuna dalan nami mo pita nami mo tuadopan yabatan na mertua dewata asa ang giat maatong makita na hupasatami ulos na gajang dison gajang maumurpo ulos si torok rapu torok mapinopar ni ho ulos na hapal asa hapal maholok mo to sa luhot alak tarlumobi to adopan ni dewata Amin. asa dohonon masong ni do ni tua hupasatami mang ulos nga gajang sonanon dohonon masinokon ni do ni tua sahat ni sono men at sahat tupong lobien o may itong dirondang ni bulan hupas at tayo ulos na gajang ulos na hapal hulos si torok kapu sahat matong keluarga mo panggabian sahat to parhorasan kala sa tong madiramo sa hata siya kami tulang bumarga sinaga parmo sinami Gabale humusin na ho barhusin langsung tugas sinaga ya. Raja Nabi. Pete jawab. Iya. Ano pe? Raja Nabi. Jadi amang guru. Tulang nami sinaga, hula-hula nami ganup sadutna. Naroma kaholangnya dia kapoda munai mau diate dia bata pinitan ni ulau tahun do pinitan dia katang yang munai saya masuk mata di bata Raja Nabi. Jadi amang guru. Molong ngapala siko anor roha muna. Nalaw pa sa hato na kapasu-pasu porkuin yolong muna. Molo pituk sahalak kamu nok jalok kami. Orang di hula-hula. Orang ni tulak salut Raja Nabi mamering partikian posor hamuna gok do panggabiang gok perhorasan ibadah nami tu hamuna boti pada Raja Nabi mau lihat ya Bang Guru